Nej noj dab tsi xwb na, thiab nej puas tau noj mov? Peb tag kis no koj txiv tua tau peb tug noog los, muab ci peb noj tshuav ib qho saum tsuas ntxaij saud, koj tsis tau noj mov ces muab koj noj. Ces koj quaj na me na, vauv cem koj los? Tsis yog, vauv twb pais kawm ntawv tau ob peb hnub no. Ua, vauv twb mus kawm ntawv lawm. Es koj nco vauv koj quaj los? Koj quaj me ntxhais, yus yuav tau ib tug txiv mus kawm txawj kawm ntse ces yeej tau siab loj mog. Txhob quaj, ntse kiag, mus los mus kawm ntawv rau, mam hnub kom txawj ntse rau yus lub neej yus ib khub niam txiv xwb na, quaj tsis na. Ua siab loj loj thiaj tau txiv ua nom ho. Ntse kiag, koj paub tias koj txiv los thab ham mas haj yam mus ntev os me ntxhais. Quaj quaj. Niam, kuv hais tsis koj, koj puas kam? Hais mas, hais tsis. Yog tias kuv rov qab los nrog txiv nej nyob, neb puas kam? Ua yog, muaj plhus los ntsaws muaj plhus tsam ntsis ces koj txiv cem os. Niam, hais tiag tiag ho. Los txiv neb puas kam? Twb tsis xav yuav lawv, yog lawv twb tsis hlub kuv li.